Alexander Putskinip oqaluttualiaa. Kunngip panianik qussummik. Aqquserngit tamaasa aputip matusimavai. Qatanngutigiit pingasut ukiumi unnoqigaa isersimarujoorput. Kaasarimut nulianngortuuma. Kangiamiut Kitaamiullu nuannaartorujussuugaluarpakka. Kaasarimut nulianngortuuguma inuit tamaasa atisartaartortissagaluarpakka. Kaasarimut nulianngortuuguma kaasari ernertaartissagaluarpara sapiitsumik pinnersumillu. Taamatut oqartoqarniariartoq matu neeqquallappallappoq. Saariuna isertoq nunap tamarmi naalagaa. Arnaq pinnersoq ilassivakkit, kaasarimut nulianngorniarit. Ernertaartinniassavarma septembarip naatinnagu. Мне к исходу сентября. Вы ж, голубушки, сестрицы, Ilissilu qatanngutai maani najugaqarunnaassaasi. Qatanngummi asasaq najorlugu pitsaanerummat. Aappaa qissisartuussaaq aappaalu igasuussalluni. Saari allamik eqqarsaateqanngilaq, unnullu taanna katipput. Saar Saltaan nuliartaanngualu puigunaatsumik nuannatsitsipput. Taamaalileraangat oqalerpoq. Saar Saltaan inuulluaqqusariaqarpoq kisimiillunilu aallarnialerluni. Aallartariaqarpunga asaqatigiinnerput puigorniaqinagu. Saltaanip ungaseqisumi nunani illersorlugu akiuutsillugu nulia ernisulerpoq. Guutillu tunivai nukappiaratsiarsuarmik. Anaanaatalu paarillualerpaa pigisami illernarnissaat. Nalunaariartortoq aallartikkasuarneqarpoq qujasaariartortillugu. Singasoqarporli qatanngutai allamik aallartitsiniarlutik allatorluinnaq kalerriisussamik. Kaasarip nulia ernigami nukappiaraananilu niviarsiaraanngitsumik. Narasiunanilu teriaanngitsumik sunarsuugaluarnersumilli. Qatanngutigiit ajortuliornerujussuat Saarip kamaatigisorujussuuaa. Aliasungaaramilu kalerriiartortoq toqukkusukkaluarpaaluunniit. Saammaamigami kalerriiartortoq angerlamut oqqersorpaa. Suliassaq kinguartinneqarallarli takoqqinnissatsinnut. Saarillu naalagaatitanik oqarfigai: Ulorianartoq ilissi isumaginiarsiuk. Anaanaq erniapalaavalu immamut igiinneqassapput. В бездну вод. Делать нечего. Naalagaatitai aliasupput suliassaq nakornaaqimmat. Meerarli anaanalu iserfigisariaqarpaat alianartumik nalunaarfigiartorlugit. Saari piumasaraa marluullusi maanngaanniit qimagunnissarsi. Nukappiaraq anaanaalu immamut iginneqassapput naluneqarsinnaajunnaarlugit. Nappartamut ikineqarput usserummik ussissaqqissaakkamut. Tassaniilerpullu marlunnguullutik. Immamullu igitaapput Saar Saltaanip naalakkiineratulli. Qilak immap mallillu qulaaniittoq ulloriarpassuaqarpoq. Nappartap qulaagut nuissat ingerlaarsorput. Ila arnannguakkuluk taqqama kasuttoraluartoq. Ernerali inoorlaannguaq alliartulertoqaaq. Malingaa tuppallersaasiga iluarisannut ingerlasartutit. Pinngitsaalineqarsinnaanak ujaqqanik illuaatiterisartoq. Sissamut qaartartoq umiarsuarnillu ingerlassisinnaasoq. Tarnivut toqumit annaanniakkit nunamut ikiorniartigut. Arnap nappartamiittup qinnutaa Mallip tusarpaa. Nappartarlu aallaruppaa isumannaatsumullu pisillugu. Erneriit annapput Narsallu qorsooqqissut qimerluulerlugit. Eqqissinarlunilu oqquummat aajunalu orpissuaq. Ernera eqqarsarpoq: Nerisassaat, naakka aamma nuannaalissagaluarput. Orpimmiit avaleqummik napisivoq pisissiliariniarlugu. Avalequteriarlu tigoriarlugu qarsuliaraa. Piniarsinnaalerporlu ersiorani nikallujuillunilu aalassarillunilu. Kaaserip ernera aniguisitsisiga oqaasissakka tusaariakkit. Isumaqarniaqinak inuinnannguusunga kunngip pania annaappat. Nattoraliusaq manna toqusoq angakkorsuuvoq illit toqutat. Ila qujageqaakkit qanitanniittuaannalissaanga. Nuannaarlutillu qiimmaannarniarit eqqissiinnarillu. Kaasarip erneraata iterami iseqqimisaarlunilu ullup qaamarngani takulerpaa illoqarfiup eqqannguaniilluni. Qarmai qaqortuupput kusanartut ungataaniippullu oqaluffiit napasuliaat qilaap allaaqqissup nalaani. Erneriit illoqarfiliarput aqqusernillu takusassarsiorfigilerlugit. Ilalu tikilluaqqusaangaaramik oqaluffiit sianertinneqarlutik. Angut inuusuttoq nuannaarutigaat ataqqiniangaarlugulu. Alutornangaartumik takoranningaartumillu førsti ataqqiniarpaat. Anaanaata aamma ernermi nunamut naalaganngornera iluarisimaqaa. Maannamiit Fürst Gvidon ajunnginnerpaamik naalakkersuisuulissaaq. Avataani anorsariup umiarsuaq ingerlalluartippaa. Immap qaagut ingerlavoq tingerlaatini puiruloorlugit. Sunaana illoqarfik, qeqertaq nutaajunerluni. Qamutilittartunit angutit tamarmik tikilluaqquneqarput. Imarsiortut nunalilluaqaat Fürst Gvidonimmi nammineq tikilluaqqummatik. Imertillugillu nerisippai ataasiakkaarlugillu apersorlugit. Suut tuniniagaraasigit, tullianillu sumut nunalissavisi? Silarsuarmi tamanut angalavugut. Anoorsuarsiortarlutalu supiillit terianniallu amii nassarpagut. Maannali nuna inunngorfipput takoqqikkusuleqaarput. Qeqertaqarpoq Bujanimik atilimmik tulleraalu Saar Saltanip nunaa. Tamassi angalalluarisi. Immami iluanaarluarisi Saar Saltanimullu apuulluarisi. Uanniit inuulluaqutikkisiuk. Umiarsuaq aanngalersoq Gvidonip aliasuppasilluni isiginnaarpaa. Fürst pinnersoq Ilassivakkit sooruna nipaaqaat? Førsti nikallungalluni akivoq. Aliasunnerup kipisanerullu ilukkut anniartikkaminga. Ataataga takorusukkaluaqigakku. Kissaatigisat taannaannaappat umiarsuaq malissinnaavat. Ippernakasittut isikkoqarlutit. Taava silaannakkut qutsiinnakkut timmilluni aallarpoq. Sivitsorianngitsorlu umiarsuaq qulangereerpaa. Arriitsumillu apparsariarluni isertorfissarsivoq. Anori kangisik nuanneq sineriak erserikatappoq. Tassaana qeqertaq Bujaan Saasaltaanip naalagaaffinnut pileqaat. Siornannilu takussaalissaaq nuna unnersuutigisaq. Tikeraat niusimatsiaannarlutik saarimut neriartoqqutipput. Saarillu illussaarsuarnukeqataavoq ippernakasik nalunngisarput. Tikeraat tikilluaritsi, sumeeqigassiuna? Sunik misigisaqarpisi, eqqumiitsorsivisi? Silarsuaq eqqumiitsoqartarmat maanna misigaarput qeqertaq siornagut suisallunilu avaanngunaraluartoq, uumasoqanngilluinnaraluartoq, ataasiinnarmik orpeqaraluartoq. Illoqarfeqalersimavoq kusanartumik illussaarsuaru. Naatsiiviit illullu portusuut qulaanni napasuliat qillalaartuinnaapput. Kvitonillu nunap naalagaata inuulluaqquteqquaatit. Saasaaltaan tupikusuttorujussuanngorpoq. Naalakkap piumasarippagu tassunngarniartariaqarpunga. Fyrsti ilassiniassagakku. Ilumooraluarpalluunniit uanga eqqumiinnik ilisimasaqarpunga. Sissinnguaq orpiup ataani najugalik misissorneqartariaqaraluartoq. Sissinnguaq erinarsullaqqeqigami qaqqortarianngeqalunilu. Qaqqortarissalli toqqortersimavai kuultinimmi qalipaqarmata. Ilumiuilu ujaraapput erlinnartut ila tupinnaqaat. Eqqumiimmat Saaltaan isumaliorpoq. Ippernarli kamattorujussuanngorpoq. Qutsiinnarmiillu sukkaqaluni igasup isaa saassuppaa. Naa, naa, suaartalerpoq. Takunnissinnaannaava, naa. Qatanngutaa kiffaallu kaajalukaaginnaq malersuersuataaleraluarput. Ila unapalaakasik, ippernapalaakasik. Igalaarli ammalaarallartillugu ippernaq timmilluni angerlarpoq. Fyrstip sissamit suisattumiit imaq isiginnaalerpaa. Fyrsti pinnersoq ilassivakkit. Qarsungallutillu nipaangaaravit, susutinuna? Fyrstilu akivoq. Nikallungassutigaara eqqarsaatigigakku eqqumiitsoq tupinnartoq. Nalunngilara sissinnguaqartoq sumiunerpoq eqqissilluni uumasuusumik. Tupinnartoq taanna nalunngilara. Tusaariarit ikinngutinnguara nuannaaleqqinniarit. Taanna uanga ajornanngitsunnguatut naammassissaqqaarpara. Illoqannginnersakkuorpoq niviarsiaraq mikisuarannguaq. Kiinaa seqinnarittup ippoq, isaalu ullorissatut saamatigaat. Taavalu nukappiaq ersisussaanngitsoq akisuunik tunissuteqartarpoq amerlasoorpassuariarluni. Ila qujanaq. Qilammit aallartitatut takkupputit, sivisoqisumittoq maaniigit. Førstillu Sissinnguaraq illuliutsippaa aligusuumik. Qaaqqortarissat tamarmik kisinneqarmata ataatsimut katillugit Sissinnguaq pilluarlunilu uumasuusinnaalerpoq inuit artukkernagit. Avataani anorsariup umiarsuaq ingerlattuartippaa, immap qaagut ingerlavoq tingerlaatini puiruloorlugit. Aapanni illoqarfik qeqertaq nutaajulerluni qamutilittarnikkut angutit tikilluaqquneqarput. Nunamullu niusimatsiaannaq førstimut neriartoqquneqarput. Imertillugillu nerisippai ataasiakkaarlugillu apersorlugit. Tikeraat sunik tuniniagaqarpisi, sumullu nunneqqissamaarpisi? Silarsuarmi tamanut angalavugut. Hiisterpassuit tunivagut, tunimeersut pitsaanerpaat. Maannali nunatta sineriaa kipisaffigileqaarput. Qeqertaqarpoq puiaanimik atilimmik, taassumalu tulleraa Saar Saltaanip nunaa. Angalanissinni iluanaarnissassinnik kissaappassi. Immami iluanaarluarisi angerlamut tikinnissassi tungaanut. Aqqutissinni saari tikeraassagaluarussiuk uanniit inuulluaqutikkisiuk. Tikeraat anileramik sikisaarput aneriarlutillu aallaqqillutik. Fyrstip sissaq tikikkamiuk qussuk takuaa. Ila uninngakataqaanga ungasissumut angalaqqikkusulerama. Taava maliqqaarpoq, ila ukorsii niviuanngortitaavorlu. Immallu qulaagut qutsiinnakkut timmilerpoq. Umiarsuarlu qulangeramiuk apparsariarluni isertorfissarsivoq. Anorsariup pinnguartutut umiarsuaq aqqutissaviagut ingerlappaa Pujaan aajinngarpiaq. Aajunalu Saltaanip naala. Tikeraat tikilluaritsi, sumiillarassiuna. Sunik misigisaqarpisi, eqqumiitsorsivisi? Silarsuarmi tamanut angalallara. Silarsuarmi eqqumiitsoqartarmat una misigisaraarput. Ullaat ilaanni tikipparput qeqertaq illoqarfilik. Kusanartunik napasulialik illulillu illussaarsuangasunik. Niaqulaarsorissanngilarma illoqarfimmiipporli illu aliggunit sanaaq. Illumilu najugaqarpoq sissinnguarakasik alutornartoq. Erinageqalunilu erinarsortarpoq qaqqortarianngerluartorsuullunilu. Alakoorsorissanngilarsinga, qalipaalli tamarmik kuultiupput. Ilumiuilu ujaraapput erlinnartut, ila tupigeqaakka. Qeqertami piitsoqanngilaq, inuinnarnut allaat illussaarsuarmik najugaqarlutik. Fyrst kvituunimit pissaanilimmit silatuumillu inuulluaqutissagatsigit. Saar Saltaan tupigusuttorujussuanngorpoq. Piffissaqassaguma Naalakkallu peqqussappanga tikeraarniaraluassaanga. Fyrsti nammineq ilassiniassagakku. Suna eqqumeequtaagami. Sissinnguaq ujaraaqqanik toqqorterisinnaasarpoq. Aammalu ujaqqanik erlinnartunik kuultinillu katataqarsinnaasarluni. Immaqami oqaatsit ilumoorsinnaapput, eqqumiinnerusumilli ilisimasaqarpunga. Mallit qaputtuinnaallutillu ittuttuinnaapput allanik tusarsaasuerullugu. Taava nunamut qaartaraat sissamut suisattumut. Ujaqqat sioqqallu immap qaputtuinnaap qallertarpai. Saqqummeriartartulli sapiitsorsuit 33 ataatsimoorlutik tamarmik inuusuttutillu pinnersut akiuunnissamut piareersimallutik sassarfigaagullu Naalagartik angakkorsuaq imarmiu. Все равны, как на подбор. С ними дядька Черномор. Это диво! Ila tupinnat. Allaat maanna tupigineqarsinnaasut. Zlatan paatsiveerutigippoq. Kvitonili ila kamaqaaq. Qutsiinnarmiilluni qissisartup isaa saamerli saassuppaa. Qissisartoq qarsorami ila arraa takunnissinnaajunnaarporli. Suaartalerput: Qaa toqullugu, tutisiuk, qimissiuk, uumasupalaaq. Igalaarli ammalaarallartillugu førsti timmilluni angerlarpoq. Здравствуй, князь. Førsti pinnersoq ilassivakkit. Nipaallutillu qarsungangaaravit susutinuna? Først Kviton akivoq. Erloqissutigalugulu aliasuutigaara tupinnartoq eqqumiitsoq. Suna tupinnartoq? Oqaatigineqarpoq mallit qaartaraat sissaq suisattoq. Mallit qaputtuinnaallutik suut tamaasa tusarsaajunnaarsittaraat. Ataatsimoorlutillu saqqummertartut sapiitsut 33. Qussuk akivoq. Tassa nikallungassutittuaat nalussimassanngikkaluarakku tupigisatit nalunngilakka. Tassa immap sakkutooqqinneri tamaviisa qatanngutigaakka. Tupinnartoq pigaluttualerpoq ussavatit. Гости братцев поджидай. Qussuup eqqusineratigut aggerpugut, illit nunallu kiffartuutissallusi. Illoqarfiit kusanartoq paarissavarput, akeqqat qimagasuartarniassammata. Maannamiit ullut tamaasa nunat takusartalissavarput. Paasiniarlugu akeqqanik ulorianartorsiortitsisoqannginnersoq. Ikinngutiga qanittukkut takoqqissaagut maanna aallaqqittariaqaleratta. Avasissumi anorsariup umiarsuannguaq ingerlalluartippaa. Immap qaagut ingerlaarpoq tingerlaatini puiruloorlugit. Siunerpiatsinni illoqarfik qaqortaq nutaajunerluni qamutilittartunik angutit tikilluaqquneqarput. Tikeraat, sunik tuniniagaqarpisi, sumullu nunneqqissamaarpisi? Imarsiortut akipput. Imarsuit angallavigisimaqaagut tuniniarlugit sisak kuulti sølvilu. Kangimullu angerlarsileqaagut. Nunatta sineriaanut. Qaqortaqarpoq pujaanimik atilimmik taassumalu tulleraasa Zlatanip nunaa. Førstilu oqarpoq: Immakkut angalalluarisi nunassinnullu apuulluarisi. Zlatani aqqusaassagaluarussiuk uanniit inuulluaqqutikkisiuk. Først Gvidonimik ateqarpunga. Førsti. Førsti piusarnermisoormanaasiit Qussuk Qaqortoq takkuteqqippoq. Uummatima ilorpiaagut ungasissugut angalarusulerpunga. Oqaasiilu malitseqqippunaasiit malerujussuarmik. Igutsallu sioqqaniit tingeriarluni immap qulaagut sukkasuumik timmilerpoq. Qutsissukkut sanimukaartarniarlunilu. Kinguninngualu umiarsuup qaavaneerikatapporaasiit. И в щель забился. Ой, вы гости. Tikeraat tikilluaritsi, sumeeqagassiuna? Sunik misigisaqarpisi, eqqumiitsorsivisi? Silarsuaq eqqumiitsoqartarmat maanna misigaarput. Qeqertatoqaq nutaatut ilisimavoq illoqarfittaariarami. Illoqarfimmiullu ullut tamaasa eqqumiinnerpaamik takusaqartarput. Ima qamuttuinnaalluni sissamut qaartarpoq sioqqat ujaqqallu uligarlugit. Malissuillu nuuisigut saqqummertarput sakkutooqqinnerit 33 ataatsimoorlutik. Silarsuarmi allanik taakkunatut paarsisuulluartigisoqanngilaq. Ataqqinaatigaarpullu fyrste Gvidonimiit inuulluaqqutissagatsigut. Saar Zaltan tupikusuttorujussuanngoqqippoq. Naalakka Guutima piumasarippagu tassunga pereqarpunga. Fyrste tikeraarniassagakku. Soorlumi sunarujussuaq. Angutit imarmiut atisarsuallit paarsisuusartarnera. Ilumooraluaruilluunniit tupinnartoqanngivippoq. Maannami allarluinnarnik tupinnartorsisariaqarpoq. Kunngi paneqarpoq maanngaanniit ungaseqissumi najugalimmi. Qaamannganit seqineq assinngartarpoq qanilligaangallu unnuaq qaammartarluni. Nujaasa sinaasigut qaammat qaamasarpoq qaavanilu ullorissat qaamasarlutik. Akimaqalunilu inuusereqaaq paavuutut tuattuuvorlu. Erinaalu soorlu tassa qaqqap puilasua minguinnerpaaq. Tassami maannakkut taanna tamanit tupinnarnersaavoq. Taavali nilliarpaluttorujussuanngorpoq. Iila ikiorniarsiga, ikiorniarsiga. Tutisiuk, ipitissiuk, qimissiuk. Караул! Лови! Лови! Дави его! Дави! Вот уже! Подожди немножко! Погоди! А шмель в окошко. Igalaarli ammalaagallartillugu angerlaqqissinnaavoq. Через море полетел. Здравствуй. Fyrste, pinnersutit ilassivakkit. Ila qarsunngangaaravit, suna erloqissutigaajuk? Fyrste Gvidon akivoq. Allat tamarmik asanninnermik naapitsisarput. Uangali qanoq iliussaanga. Aalajangersimasumik eqqarsaatigisaqaruit oqarfigiinnannga. Kunngigooq paneqarpoq maanngaanniit ungaseqisorsuarmi najugalimmik. Seqinerooq asinngartarpoq qaamarnganit, unnuarlugooq qaammartittarpaa. Nujaaniinngooq qaammat qaamavoq, qaavaniillugooq ullorissat. Akimaqalunigooq inuusereqaaq paavuutulli tuattuuvorlugooq. Qaqqallugooq puilasuatut minguinnerpaatulli erinagitsigaaq. Oqaatigineqarpullu ilumoortuuvorooq. Uagummi arnat soorlu aaqqatit piumalleraanni atiinnarissat, piumalleraannilu iginnarissat qanoq misigisimaneq malillugu. Siunnersorpagit utaqqigallaqqullutit eqqarsarluarniassagavit. Sianiilliorniaqinak kingorna peqqissimiinnaleqinagavit. Konngip pania pisariaqarpara, silarsuup isuanukarsinnaavungaluunniit ujarlugu. И за тридевять земель. Qussuk qaqortoq soorlumi anersaarluttoq. Taamak ungasitsigisumut angalasariaqanngilatit. Kunngimmi pania tassa uanga. Nujaasa sinaanniit qaammat qaamavoq, qaavanilu ullorissat qaamapput. Anaana tusaariarit. Nuliassiartaarama illit panittut issaaq. Pilluaqquinnarsinnaavatsigut katinnginnitsinni. Eqqissinermik pilluaqatigiinnissamik asaqatigiinnermillu kissaanniartigut. Avataani anorip umiarsuannguaq ingerlatippaa. Immaqa aagut ingerlavoq tingerlaatini pueruloorlugit. Aapanna illoqarfik qeqertaq nutaajunerluni. Qamutilittarlutik angutit tikilluaqquaat. Tikeraat sunik tuniniagaqarpisi sumullu nunneqqissamaarpisi? Imarsiortut takipput. Silarsuarmi tamanut angalavugut. Tamalaanillu tuniniagaqarpugut. Maannali nunarput kangitsinniittoq kipisaffigileqaarput. Qeqertaqarpoq Bujanimik atilimmik. Taassumalu tulleraasara Saltaanip nunaa. Tamassi angalalluarisi. Immakkut Saltaanip nunaanut. Ajoraluartumilli naalagarsuarsi suli tikeraanngilaq. Neriorsuisaqattaaraluarluni. Tikeraat aallarput Fyrst Gvidonilu asanninnerup uninngaannartippaa. Maannami nuliami assaa tigummisinnaalersimagamiuk. Avasissumi anorip umiarsuannguaq Bujanimik sanioqqutsisippaa. Saar Saltaanip nunaata tungaanut. Tikeraat tikilluaritsi, sumeeqqigassiuna? Eqqumiitsunik misigisaqarpisi, tupinnartunik pisoqartarpa? Imarsiortut takipput. Silarsuarmi tamanut angalagatta. Tupinnartunik pisoqartarpoq. Manna misigisaraarput. Qeqertatoqaq nutaanngorsimavoq illoqarfeeraqalerluni. Naatsiiviit illorujussuillu qulaanni napasutiat qillalaartuinnaallutik. Niaqulaarsorissanngilarsinga aamma illoqarpoq aligusuumik. Sissinnguarannguup najugaanik uumasunnguaq eqqumiitsoq. Isigaarannguaminik qitittarpoq qaqqortarianngeqalunilu. Qaqqortarissalli toqqortai tamarmik kuultiusunik qalipaqarput. Ilumiuilu diamantiinnaviupput maani takussaanngitsut. Aammali tupinnartumik allamik usoruffigineqarsinnaapput. Imaq qaputtuinnanngortarami allat tamaasa tusarsaajunnaarsillutik. Taavalu sissamut suisattumut imalleqaartarlutik. Imarsuullu qaputtuinnaap ujaqqat sioqqallu qallertarpai. Taavali saqqummertaraat sakkutooqqinnerit 33 ataatsimoorlutik. Inuusoqatigiinnaviit pinnersut akiuunnissamut piareereerlutik. Siulersortigalugulu naalagartik angakkorsuaq imarmiu. Allanillu taamak paarsisuulluartigisunik siumuisoqarsinnaanngilaq. Fyrstillu nulia takugaluarussiuk isisi katassagaluarpisi. Qaammarnganit seqineq asinngartarpoq unnuarlu qaammartarluni qanilligaangat. Nujaani qaammat qaamasarpoq qaavanilu ullorissat. Fyrst Gvidon illoqarfiup naalagaraa kikkullu tamarmik ataqqeqaat. Inuulluaqquteqquaatit aammalu oqaqquaatigut qaqugugooq tikeraassagakku neriorsuiuaraluarlutit. Angalasussat piareersarasuarsigik, tikikkasuarniassavagut. Saarilli arnartai angalassamaalerneranut akiuupput. Qeqertaaneqartartumut aallaruit piumasarsussaagut. Ilissi palaat saari meerarlu immikkoortissinnaannginnassigit. Aallarniarpunga. Taavalu matu matorluppaa arnarujuit oqallortuallaaqimmata. Матушка моя родная. Anaana, uannik inuuneqalersitsisutit, illillu nuliannguara pinnersoq. Takussiuk kia tikeraalerneraatigut. Tassalu ataatama nammineq. Umiarsuit pingasut timmukarput. Taakkulu ilaanniippoq Saar Saaltaan. Maannalu qamutillit qamutilittarput oqaluffiillu siangi appipput. Fyrstikkormiullu qungujulaartuinnaallutik tikilluaqqusiartukaapput. Maannamiit ajortuliortoqaqqissanngilaq naak qatanngutigiit ilaagaluartut. Taavalu illussaarsualialerput. Isaaffik paarineqarpoq utoqqarmit, qeersuumit sakkutooqqinnernillu 33-nit. Sanileriiaat tamarmik inuusoqatigiillutillu sapiitsuupput. Tamarmillu siulersuisoraat angakkorsuaq imarmiu. Saarip anillakkami illu Sissinnguup najugaa takuaa. Sissinnguaq erinarsorsuataarpoq qaqqortariartorsuataarlunilu. Diamantit immikkoortittarpai uitsatigineqarpasinngivilluni. Illoqannginnersarlu tamarmik kuultinik akuinnerpaanik ulikkaarpoq. Illoqannginnersakkoorpoq niviarsiaraq mikisuarannguaq, kiinaa seqinnarittut ippoq uluaalu iipilisut aappalutsigalutik. Saarip takullugu ilisarilerpaa tassaana nulii asasani. Natakugiga. Ilumoorpa? Tammaravit susoqarami? Saari nuannaarnermit qiasariaqarpoq. Arnallu ajortuliortupalaat maanna qarsugaqalutik seeqqumialerput suullu tamaasa nassuerutigalugit. Maannali suut tamarmik aaqqereermata Saarip ingerlaqquinnarpai. Taavalu illussaarsuarmi nuannatilerput aliasuutit tamarmik puiorneqarlutik. Fyrst Gvidon inuummersorli. Saar Saaltaan inuummersorli. Saaris altaani nuannersorli. Nuannanneq aamma pikkunarsinnaavoq. Saarilumi aalakoorluni innarpoq. Uangami aamma immiartoqaanga, umikkali masappianngillalluunniit.